Shalom, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shinˉ hk'a biˇ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'aw April ha pa 28 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 35. Daꞈ ve chaw lehˬ, a shu yawˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ doˆ taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tawˆ la ve yoˬ. Haiˬ ve chaw lehˬ, a shu yawˇ haiˬ ve awˬ ceuˬ doˆ taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tawˆ la ve yoˬ. Taˇ heꞈ htaꞈ nyi. Ngaˬ hui maˇ chaw yehˇ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve le. Ceuˬ a laˇ kaꞈ maˇ k'o, haꞈ a laˇ kaꞈ maˇ yaꞈ taw, zuhꞈ muiˉ geuꞈ a laˇ kaꞈ maˇ yaꞈ taw, meuꞈ jaˇ laˇ k'o kaꞈ maˇ yaꞈ taw le, maˇ yaꞈ taw puiˉ ve awˬ ceuˬ shehˆ ceuˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve k'oˆ gaˇ ve, haꞈ ve meuꞈ ve le, geuꞈ ve chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh faˉ maˇ g'a k'oˆ gaˇ ve, yawˇ ve taˇ heꞈ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ g'a mawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Chaw teˇ g'aˇ ve taˇ heꞈ chi yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve hk'e le awˬ baˬ lo hpehꞈ tawˆ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ faˉ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ ka naˉ 35 maˬ awˬ hk'aw lo nyi k'o, daꞈ ve awˬ ceuˬ doˆ a k'o daꞈ ve tawˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ doˆ a k'o maˇ daꞈ ve tawˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve taˇ heꞈ htaꞈ nyi a leh, taˇ heꞈ oˇ ve chi yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ a ve nyi ma hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw taˇ heꞈ htaꞈ nyi a k'o, chaw teˇ g'aˇ chi hk'aˬ hk'e le ve le, daꞈ ve laˇ maˇ daꞈ ve laˇ k'oˆ ve chi shiˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ g'a te tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, chaw yaˇ ve nyi ma htaꞈ shiˍ g'a ve, chaw yaˇ ve taˇ heꞈ htaꞈ nyi leh shiˍ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te shiˍ hpehꞈ tuˬ le k'o, awˬ lawn peuˬ ve teˇ maˬ lehˬ, a shu yawˇ awˬ pon teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon te laˇ maˇ g'a ve chaw htaꞈ hk'aˬ hk'e te caˉ daꞈ ve le k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e te caˉ daꞈ mawˬ le, hk'aˬ hk'e te piˇ mawˬ le k'oˆ ve htaꞈ nyi a k'o, yawˇ ve nyi ma yawˇ ve taˇ heꞈ htaꞈ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o, a shu yawˇ aꞈ kehˉ viˉ ve aˉ yaˇ cawˬ ve chaw htaꞈ k'o taˍ uiˍ ve yawˆ yan ve le, lawˇ paˇ paw leˬ teˇ hpaˍ k'o taˍ uiˍ ve yawˆ yan ve mehˆ hpfuhˇ sheˍ lehˬ te ve le, tawˇ yaw kaꞈ nuˇ ehˍ yaw ve yawˆ yawˆ yan yan te ve, a shu yawˇ aꞈ kehˉ cawˬ ve, a shu yawˇ aꞈ kehˉ cheuˬ ve, a shu yawˇ aꞈ kehˉ na g'a ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ k'o chi hk'e te ve. Oˇ ve hk'a shuˍ a shu yawˇ hk'e caweh kaꞈ maˇ cawˬ leh, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, yawˇ hk'aˬ hk'e te caˉ daꞈ piˇ mawˬ le, maˇ yawˆ maˇ yan te ve laˇ, maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve laˇ. Oˇ hk'e le te k'o, chaw teˇ g'aˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaw k'o teˇ ceuˬ, haˍ ve chaw k'o teˇ ceuˬ, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw chi hk'e te cawˬ laˇ k'o, yawˇ ve taˇ heꞈ, yawˇ ve taˇ heꞈ chi hk'e tawˆ laˇ k'o, yawˇ nyi ma hk'aw oˇ hk'e cawˬ ve pa taw oˇ hk'e hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ le. Chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ yawˆ yan tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ ka naˉ 10 maˬ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 2:3 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ 7:12 awˬ hk'aw lo, a shu nawˬ hui htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ ve hk'e nawˬ hui shu htaꞈ oˇ hk'e te piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve law. Chi pa taw, cawˬ ve chaw k'o teˇ ceuˬ, shiˍ ve chaw k'o teˇ ceuˬ, awˬ hoˉ naˬ k'o teˇ ceuˬ te leh awˬ hk'aw leh, maˇ shiˍ ve maˇ na g'a ve haˍ ve chaw k'o teˇ ceuˬ nawˬ te k'o, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw oˇ hk'e cawˬ leh, taˇ heꞈ chi teˇ hpaˍ lehˬ nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve chi faˉ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ kaˬ teˇ kaˬ nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, haˍ ve awˬ yanˇ, haˍ ve awˬ yanˇ, tuꞈ hkanˍ ve awˬ yanˇ, dawˇ teuꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ nawˬ ve taˇ heꞈ htaꞈ nyi leh nawˬ ve nyi ma htaꞈ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, ha lehˬ ve, pyawˬ ve, g'a caˇ ve awˬ yanˇ k'o nawˬ hk'aw leh, chaw daꞈ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ nawˬ a shaꞈ teꞈ g'a kaꞈ, nawˬ haˍ ve loˍ ve tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ yanˇ gaˬ a laˇ k'o, nawˬ ve taˇ heꞈ chi pa k'ai a laˇ k'o, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ chi hteˇ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi k'o, ngaˬ hui Yawˇbaˆ yawˇ ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ chi sha ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ pa, tuꞈ hkanˍ jaˇ-oˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ pa, hk'a shuˍ hpehꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yeˬ chehˇ ve, oˇ ve hk'a shuˍ Yoˇsehꞈ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Awˬ pa haꞈ laˇ htaˇ kaꞈ chi hk'e ceh yoˬ. Awˬ viˉ paˍ hawˉ caˇ laˇ kaꞈ chi hk'e ceh yoˬ. Yawˇ ve taˇ heꞈ chi awˬ maˇ pa. K'oˆ gaˇ ve awˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ pa taw maˇ heˆ, haˍ ve awˬ ceuˬ pa taw maˇ heˆ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ ka tiꞈ yeˬ ve teˇ ceuˬ chi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw ka tiꞈ yeˬ laˇ maˇ yeˬ laˇ k'oˆ ve chaw, nawˬ g'a caˇ g'a dawˬ leh hpehꞈ sha paw sha htaˇ nyi ve aꞈ kehˉ, nawˬ haˍ g'awˇ leh tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nawˬ hk'aˬ ma awˬ g'aˇ uiˍ le k'oˆ ve htaꞈ nyi k'o, nawˬ ve taˇ heꞈ, nawˬ ve nyi ma shiˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh, I jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ nyi ma hk'aˬ hk'e te taˍ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ a yeˇ a yeˇ maˇ i jaˇ ve awˬ ceuˬ k'o, a yeˇ maˇ cawˬ ne hk'e ceh ve yaꞈ piˇ ne hpehˇ ba ne k'oˆ ve, uiˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'o hk'a dehꞈ a yeˇ yuˬ leh te ve, uiˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'o hk'a dehꞈ a yeˇ yuˬ te leh, i ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'o hk'a dehꞈ a yeˇ maˇ yuˬ te ve chi ve kaꞈ, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ fuiˍ pehˍ ve nyi ma cawˬ ve, nawˬ ve taˇ heꞈ awˬ hk'aw lo faˉ maˇ g'a. Chi pa taw uiˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ hk'e leh nyi ma awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh shaˍ tiꞈ te ve hk'e le. I jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a luˬ tuˬ awˬ pon a yeˇ hk'a dehꞈ taˍ tuˬ, teˇ ceuˬ le le hk'aw hk'a dehꞈ a yeˇ te puiˉ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ve taˇ heꞈ chaw uiˍ ve a k'o teˇ ceuˬ, i ve a k'o teˇ ceuˬ hpehꞈ a laˇ k'o, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo fuiˍ pehˍ ve nyi ma cawˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ shiˍ hpehꞈ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o hk'e leh, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ yanˇ leh shonˇ ve awˬ yanˇ htaˇ nawˬ ve taˇ heꞈ htaꞈ nyi a k'o shiˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, shu g'a caˇ g'a dawˬ ve, shu g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi leh nawˬ ha lehˬ piˇ g'a k'o, nawˬ nyi ma awˬ hk'aw lo caˆ muiˬ ve hkawehˉ ve nyi ma maˇ cawˬ law tehꞈ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Sawˉluꞈ ve nyi ma awˬ hk'aw lo Daˍviˆ awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ hk'e cawˬ la le k'o, Sawˉluꞈ k'o awˬ hiˉ awˬ hiˉ tiˇ pehˍ ve, Daˍviˆ k'o awˬ meuꞈ awˬ meuꞈ tiˇ pehˍ ve k'oˆ a htaˇ, hkawehˉ ve nyi ma cawˬ la ve ha lehˬ maˇ g'a. Daˍviˆ aꞈ shu chiˇ mvuh a ve Sawˉluꞈ chi ha lehˬ maˇ g'a. Chi pa taw yawˇ ve nyi ma hk'aw hkawehˉ ve nyi ma cawˬ ve, shu chiˇ mvuh piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw aꞈ nyi leh hkawehˉ ve nyi ma cawˬ k'o awˬ hk'a leh chi ve a, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve awˬ ceuˬ faˉ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Daˍviˆ lehˬ, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo yawˇ g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve hk'a shuˍ, yawˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ yawˆ yan puiˉ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Sawˉluꞈ yawˇ htaꞈ g'a tiˇ pehˍ ve, Sawˉluꞈ htaꞈ yawˇ tiˇ pehˍ g'a tuˬ ve a hkaw anˬ teˇ pawˆ nyiˇ pawˆ g'a taˍ ve, Daˍviˆ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ tiˇ pehˍ a yoˬ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ Daˍviˆ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, G'uiˬsha naˍ maˇ pfuhˍ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui tiˇ pehˍ maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ leh ponˬ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw leh shonˇ leh g'a hpaw toˇ a ve, yaꞈ hk'aˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gaˬ awˬ kaꞈ, yawˇ htaꞈ caˇ ve chaw htaꞈ yawˇ maˇ te hk'awꞈ piˇ k'oˆ ve chi Daˍviˆ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ a htaˇ hpehꞈ ve nyi ma kaꞈ, shonˇ ve awˬ yanˇ htaˇ hpehꞈ ve nyi ma kaꞈ hk'a shuˍ ehˍ ve chaw Daˍviˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Sawˉluꞈ awˬ hk'aw lo k'o awˬ hk'aw leh hkawehˉ ve nyi ma cawˬ ve pa taw, yawˇ a shaꞈ teꞈ ve chi maˇ ha lehˬ g'a k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh hpu shi cawˬ ve awˬ yanˇ leh hpu shi maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ nawˬ ve taˇ heꞈ htaꞈ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Awˬ lawn k'o, hpu shi cawˬ ve awˬ yanˇ k'o nawˬ ha lehˬ ve, nawˬ nyi ma pfuhˇ ve, nawˬ nyi ma leˬ leh nawˬ kanˉ te g'a kaꞈ, nawˬ hpu shi shonˇ a laˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ k'o nawˬ ve nyi ma ha lehˬ maˇ g'a-oˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ la ve le. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo hpu shi awˬ hk'aw lo ca cawˬ ve pa taw chi hk'e hpehꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw tawˇ naˉ ve liꞈ 30 ka neˉ 7 leh 9 awˬ hk'aw lo paw sha jaˇ ve kaꞈ taˇ hpehꞈ tcuh laˇ k'oˆ ve, paw sha jaˇ k'o nawˬ htaꞈ maˇ loˍ tehꞈ k'oˆ la tuˬ ve ceˇ. Haˍ g'awˇ jaˇ ve kaꞈ taˇ hpehꞈ tcuh laˇ. Haˍ g'awˇ jaˇ k'o shu mawˇ ca hk'oˆ leh nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te yaꞈ la te luˬ la ve, teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi loˍ ve ceh hpehꞈ la-oˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh ngaˬ hui ve taˇ heꞈ chi teˇ hpaˍ chi awˬ baˬ lo hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi leh peˬ k'ai pa k'ai ve le k'o, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ doˆ taˍ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ 119 maw 111 awˬ hk'aw lo ngaˬ nawˬ htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ ve nyi ma hk'aw haꞈ shaˉ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ haꞈ shaˉ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ ve taˇ heꞈ lehˬ, hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gaˬ kaꞈ, hk'aˬ hk'e ve chaw g'a hpuˇ g'a mawˬ kaꞈ, maˇ peˬ maˇ pa ve hk'aw lo hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ k'ai tuˬ ve pa taw, nawˬ ve taˇ heꞈ htaꞈ nyi a k'o, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ leh, teˇ kuiˬ k'o teˇ ceuˬ, teˇ kuiˬ k'o teˇ ceuˬ peˬ k'ai pa k'ai chehˇ sheˍ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ cawˬ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve k'o, hpu cawˬ ve awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, hpu maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, g'aˇ ve awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, shonˇ ve awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, uiˍ ve kanˉ g'a te htaˇ leh i ve kanˉ g'a te htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui haˍ ve g'a hpuˇ htaˇ leh sha ve g'a hpuˇ htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui aꞈ kehˉ uiˍ ve chaw g'a caˉ daꞈ ve awˬ yanˇ leh ngaˬ hui aꞈ kehˉ nehˬ ve chaw g'a caˉ daꞈ ve awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ a k'o, maˇ peˬ maˇ pa ngaˬ hui ve taˇ heꞈ hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ cawˬ a k'o, ngaˬ hui ve taˇ heꞈ chi teˇ kuiˬ k'o teˇ ceuˬ hpehꞈ k'ai puiˉ ve htaꞈ pa taw, ca mvuhˇ geuˬ hk'e le, suhˆ cehˬ suhˆ k'oˆ a paˇ awˬ chehˇ leh awˬ sheuˉ pa ve hk'e le maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ yeˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve taˇ heꞈ maˇ g'a paˇ tuˬ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ ceh teˇ yanˇ lehˬ, nawˬ ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi leh piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpanˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e ceh tiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ pa taw ngaˬ hui peˬ k'ai pa k'ai ve maˇ cawˬ leh, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ doˆ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui ve taˇ heꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ taˍ ve hk'e ngaˬ hui na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, ha k'aˉ leh gaˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve, a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a te htawˇ, ngaˬ hui a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ maˇ te leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi mawˬ maˇ g'a ve kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ ponˬ laˇ leh ngaˬ hui ca leh maˇ g'a taˍ ve, G'uiˬsha geh lo ve awˬ bon teˇ hpaˍ naꞈ laˇ ve pa taw g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Teˇ hpaˍ hpaˍ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve k'o, G'uiˬsha ha k'aˉ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na-e laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ chi miˬguiˬ ve dawˇ ha tuˬ htaꞈ pa taw, caˇ maˇ mehˍ, dawˬ maˇ mehˍ, zuhꞈ maˇ mehˍ, a shaꞈ teꞈ maˇ mehˍ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, dawˇ ha tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ pfuhˇ tiˍ taˍ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ htaˇ, yawˇ ve dawˇ ha dawˇ hkiˉ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ sheˍ. Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ ve htaꞈ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ, co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve, chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ k'awꞈ caˇ leh piˇ laˇ-oˆ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi, haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh caˍ laˇ tawˍ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo daꞈ biˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve kawˇ hkehˇ k'o hk'a biˇ piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ uˉ peunˍ laˇ-oˆ. Awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve, G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ puiˉ leh hk'a te ve teˇ ceuˬ le le hk'aw uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ uiˍ la chehˇ ve cuˇ yiˍ ca chehˇ ve kanˉ te chehˇ ve kaꞈ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ, yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ na ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ, nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve k'o, teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e hk'a dehꞈ hpaˍ k'ai g'a tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lo bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ maˇ biˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, G'uiˬsha geh cawˬ ve daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ leh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ, ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ taˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ htaꞈ gaˬ la tuˬ tawˆ la ve hk'a peu-eˬ, awˬ g'aˇ yuˬ leh chiˇ nyi ve, miˬguiˬ mvuhˇ naw htaꞈ hpaˇ ceˇ shehˍ hpaˇ leh, teˇ ceuˬ le htaꞈ hpaˇ ceˇ ve, ngaˬ htaꞈ gaˬ la tuˬ tawˆ la ve hk'a peu-eˬ, awˬ g'aˇ yuˬ nyi ve, miˬguiˬ mvuhˇ naw htaꞈ hpaˇ ceˇ shehˍ hpaˇ leh, bon shiˍ shehˍ chehˇ ve, ngaˬ htaꞈ bon shiˍ piˇ laˇ chehˇ ve, nawˬ htaꞈ shawˍ paˍ zuhꞈ muiˉ k'aˇ ve maˇ heˆ. Nawˬ htaꞈ shaˍ chehˇ taˍ ve, nawˬ ve hkui sheh htaꞈ yawˇ maˇ paiˍ tcuh laˇ. Maˇ daꞈ ve hk'aw haꞈ shaˍ ve, ngaˬ htaꞈ gaˬ la tuˬ tawˆ la ve hk'a peu-eˬ, awˬ g'aˇ yuˬ ve, miˬguiˬ mvuhˇ naw htaꞈ hpaˇ ceˇ shehˍ hpaˇ leh, bon shiˍ shehˍ chehˇ ve, ngaˬ htaꞈ bon shiˍ piˇ laˇ chehˇ ve, mvuhˇ naw k'awꞈ htaꞈ mvuhˇ nyi g'uiˇ piˇ laˇ ve, mvuhˇ hpeuꞈ htaꞈ ha pa baˬ ve, Jawˇmawˇ leh nawˬ ve laꞈ shaˉ paˍ hpawˇ lo nawˬ peu kuiˬ hpehꞈ chehˇ taˍ ve, ngaˬ htaꞈ gaˬ la tuˬ tawˆ la ve hk'a peu-eˬ, awˬ g'aˇ yuˬ ve, miˬguiˬ mvuhˇ naw htaꞈ hpaˇ ceˇ shehˍ hpaˇ leh, bon shiˍ shehˍ chehˇ ve, ngaˬ htaꞈ bon shiˍ piˇ laˇ chehˇ ve, nawˬ a shaꞈ teꞈ leh shaˍ g'awˇ chehˇ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ shawˍ chehˇ taˍ ve, co co taiˍ taiˍ leh Jawˇmawˇ G'uiˬsha geh lo ha htaꞈ kaꞈ peuˬ chehˇ tuˬ ve, ngaˬ htaꞈ kaꞈ ca la tuˬ dawˇ g'a ve hk'aw peuˬ, awˬ g'aˇ yuˬ ve miˬguiˬ chaw nawˬ htaꞈ hk'a shehˍ hk'a shehˍ hpaˇ leh bon shiˍ shiˍ chehˇ ve, ngaˬ htaꞈ bon shiˍ piˇ laˇ chehˇ ve,